Ako volite priče, udobno se smjestite. Načulite uši, otvorite oči i u tvoje srce će čarolija doći. Pročitat ću vam slikovnicu Slonica Mica u kupovini farmerica. Napisala Safeta Osmičić, a nacrtala, ilustrovala Sanela Husić. Pošla je u grad Slonica Mica da kupi za se par farmerica, a kad pođe u kupnju Mica, onda joj zatreba i 100 sitnica. Treba joj košulja, cipele, tašna i njenom tonu leptir mašna. Usput će možda kupiti ona još štošta, lijepo za muža Tona. Sa njom su pošle i komšinice, ne odvajaju se nikad od Mice. Pošle su da joj se nađu pri ruci, da vide hoće li biti na muci, da li se uopšte toliko kroje i da vide kako joj stoje. Tako su šetkale, štikle i žuljile, dok se u izlog nisu zabuljile. Iz izloga ih roba privukla, na jedne farmerke Mica je pukla. Uđe u dućan, farmerice želim, molim, one sa cvjetovima bijelim. Prodavač oči na nju izbeči, ali kako nema, sad joj reći. Reče kad vidi da nema šale. Imamo samo brojeve male. Najveće dajte, veli mu Mica, pa ode probati par farmerica. Muke žive tamo unutra, mogla bi probati do preko sutra. Probala prve, sasvim joj male, do pola noge joj nisu stale. Obuče druge, malo su veće, ali više koljena ni one neće. Ovuče stomak, ispadne salo, a mislila je da je bar malo oslabila od onih dijeta i da je slabija od prošloga ljeta. Ali slonice teško se stanjuju, stalno se šire, nikad se ne smanjuju. Tako je nesretna i tužna bila, pa nije smršala ni 100 kila. Kako se stanjiti, kako se skupiti da bi farmerke mogla kupiti? Da joj se malo suziti, sniziti, u suknjama će stvarno pošiziti. Sa 13. je imala sreće, one su bile ponajveće. Na njima je bio XXXXXL broj, a još je ovaj i širi kroj. Stale joj noge i kukovi stali, al da zakopča cijeli dlan fali. Pa leže Mica na pod, dah zaustavi, uvuče stomak, sad je pravi. Onda je dugme na petlju vukla, samo što nije poprijeko pukla. Bila je uporna, nije se dala i najzad ih je zakopčala. Dragi Bože, baš ti hvala. Izašla je tako iz kabine da je ocjene kone joj fine. Kone su gledale kao sluđene. Super ti stoji, baš smo uzbuđene. Jeste da su ti potjesne malo i da ti kipi preko njih salo. Samo sam u struhu malo jača, sjeće ih pogledom poput mača, ali ću to bluzom zamaskirati, ma neću se više zato sekirati. Vrati prodavcu ostale hlače, a ove na sebi zadržat će. Sad su na red još i bluze, kupit će duge preko guze. Tako će njima salo prekriti, manekenka bi već mogla biti. Pa kupi bluza 4-5 i tašnu plavu, na njoj bijeli cvijet. Još i šešir lijep našla, odgovaraju uz njega i hlače i tašna. Da ne bude samo na sebe, ona misli. Kupila je i 2 bermude za Tona, za muške kroje, velike hlače i bez brige Ton u njih stače. Uz njih još i havajke košulje, pa leptir mašnu, 3 potkošulje, halke za uši, 3 narukvice, karmin, puder, kremu za lice, šalče od svile, uvoz od Arapa, i sunčanice, i tuce čarapa, i slavni šešir, šljokice sitne i neke stvari, ma manje su bitne. Sad je morala sa kupnjom stati, zatvara se dućan, 8 je
sati. Čiča miča, gotova je naša priča. Ako želiš da te prati sreća, ti se ove priče sjećaj.